Ih hnoi yie hoc dauh oc, Gaengh Zuangx Camv Gong-Mienh Zoqc. Matv^taai Sou 9 zaang 35 yiemc mingh taux 38 yiemc, Lugaa Sou 10 zaang 2 yiemc, Yo^han Sou 4 zaang 35 yiemc. Maaih camv yiemc Ging-Sou nyei mv baac yietc zungv gorngv taux fih hnangv nyei oc. Gaengh Zuangx Camv Gong-Mienh Zoqc naaic mbuo nyei hoc dauh. Se gorngv mbuo maaih Ging-Sou deix mbuo koi daaih yie doqc mbuo mangc jienv mbuo Ging-Sou. Mbuo m'zing laic deix mbuo gunv mangc jienv gu'nguaaic fangx linh yietc duqv nyei oc. Matv^taai Sou 9 zaang 35 yiemc mingh taux 38 yiemc. Yesu youh jienv zueih mungv zueih laangz nyei mingh. Yiem wuic dorngh njaaux mienh yaac zunh Tin-Hungh zoux Ziouv gunv mienh nyei kuv fienx. Ninh yaac zorc longx nyungc-nyungc baengc. Yesu buatc naaiv deix mienh camv, ninh za'gengh haiz korv-lienh haic, weic zuqc ninh mbuo kouv haic, maiv lamh kaux dorngx, hnangv guanh ba'gi yungh maiv maaih ziouv goux nor. Yesu ziouc mbuox ninh nyei sai-gorx mbuo, Gaengh zuangx camv mv baac gong-mienh zoqc. Weic naaiv oix zuqc tov gaengh zuangx nyei Ziouv paaiv gong-mienh cuotv mingh siou ninh nyei gaengh zuangx. Yiem Lugaa Sou 10 zaang 2 yiemc, ninh gorngv mbuox sai-gorx mbuo, Yesu gorngv mbuox sai-gorx mbuo oc, ninh gorngv, Gaengh zuangx camv mv baac gong-mienh zoqc. Weic naaiv oix zuqc tov gaengh zuangx nyei Ziouv paaiv gong-mienh cuotv mingh siou ninh nyei gaengh zuangx. Yiem Yo^han Sou 4 zaang 35 yiemc, Yesu gorngv oc, Meih mbuo maaih joux waac gorngv, ninh mbuox ninh sai-gorx mbuo, aengx maaih 4 hlaax nyieqc siou gaengh zuangx nyei ziangh hoc taux aqv. Yie mbuox meih mbuo, longx-longx nyei mangc wuov ndeic, cun-gaeng zuoqc siou duqv aqv. Ninh mv zeiz gorngv taux gorngv zien ndeic orqc, mv baac ninh gorngv taux gorngv siou lingh wuonh nyei jauv. Mienh qiemx zuqc, mbuo qiemx zuqc tov Tin-Hungh paaiv gong-mienh mingh naaic mbuo nyei gong orqc. Hnangv nor mbuo juangc jienv daux gaux liuz, mbuo sai mangc muonc deix. Zaangc Diex, lungh ndiev mienh camv maiv gaengh haiz jiex kuv fienx. Lungh ndiev yaac maaih mienh camv gorx haiz jiex kuv fienx mi'aqv, yaac mv sienx kuv fienx yaac maaih nyei. Gaengh zuangx gengh camv. Lungh ndiev mienh gengh camv haic. Aav lamh maaih hietc billion mienh. Yie mbuo mienh waac zungv maaih gorngv billion naaic, ndongc naaic camv. Ziex norm deic-bung doix-dekc Ziouv nyei waac. Ziex fingx mienh ninh mbuo ngaengc Ziouv nyei waac, ninh mbuo mv kangv muangx Ziouv nyei waac. Zaangc Diex, hnangv gaengh zuangx nor zuoqc daaih siou mv hingh, gaengh zuangx gengh waaic. Se gorngv haaix laanh mienh ninh mbuo nzuonx seix mv sienx kaux Ziouv, ninh mbuo gengh zuqc ndortv deic nyuoqc. Zaangc Diex, yie mbuo gengh cau fiem haic. Tov Singx Lingh paaiv gong-mienh mingh siou meih nyei gaengh zuangx. Weic zuqc Ging-Sou mengh mengh nyei gorngv, se gorngv mienh maiv gaengh sienx Yesu Giduc, ninh mbuo hnangv haaix nor haih heuc ninh? Se gorngv maiv gaengh haiz haaix dauh haih haiz jiex Yesu Giduc nyei jauv-louc, ninh mbuo hnangv nor haih sienx? Zaangc Diex, se gorngv ninh mbuo mv maaih haaix dauh zunh kuv fienx bun ninh mbuo muangx, ninh mbuo hnangv haaix nor haih duqv haiz kuv fienx? Se gorngv mv haih haiz kuv fienx, mv maaih mienh paaiv mienh mingh zunh kuv fienx, mienh hnangv nor haih mingh zunx? Zaangc Diex, hnangv Ging-Sou fiev jienv gorngv nor, buatc mienh daaih zunh kuv fienx za'gengh a'hneiv haic. Zaux, dongh douc kuv fienx nyei zaux gengh longx haic. Hnangv Baulo gorngv yiem Lomaa Sou 10 zaang 14 yiemc mingh taux 15 yiemc mengh nyei. Weic naaiv tov Ziouv longc Ziouv nyei bou douc Ziouv nyei kuv fienx. Yie mbuo mouz laanh mienh zien-zien sienx Yesu nyei mienh, benx douc kuv fienx nyei mienh, weic zuqc yie mbuo duqv zipv Ziouv nyei kuv fienx yiem yie mbuo nyei maengc, duqv zipv zien kuv fienx, gengh bingx maiv mbueiz, gem mv jienv nyei kuv fienx. Weic naaiv yie mbuo mouz laanh mienh oix zuqc nyie daaih, oix zuqc jiez sin daaih, oix zuqc douc Ziouv nyei kuv fienx, Zaangc Diex, bun yie mbuo douc mv pienx yaac mv pien Ziouv nyei waac, bun haiz nyei mienh, bun Singx Lingh haih dorh dongh ninh mbuo haiz nyei yiem ninh mbuo m'normh njiec bieqc taux ninh mbuo hnyouv, bun haiz nyei mienh mv daan gorngv haih dorh daaih zaangh jienv, haih dorh daaih zanx jienv, haih dorh daaih ziangh ei Ziouv nyei waac yiem ninh mbuo nyei maengc. Weic zuqc sienx Yesu nyei mienh se benx sienx ei Ging-Sou nyei mienh, mv zeiz sienx taux Yesu hnangv. Weic naaiv yie daux gaux yiem Yesu Giduc nyei mbuox, yaac bangc kaux Yesu Giduc nyei mbuox, yaac weic Yesu Giduc nyei mbuox, yaac dengv Yesu Giduc nyei mbuox daux gaux. Aamen. Laengz zingh jiu-baang mbuo mienh muoz oc. Mbuo tengx jienv daux gaux. Jiex daaih hnangv yie gorngv tengx jienv mv daan gorngv daux gaux mv baac tengx zinh nyaanh bun yie mbuo jiu-baang nyei gong-mienh oc. Maaih 12 laanh, maaih laanh mingh gorx taux wuov Janx fungx nzuonx daaih mv bun bieqc deic-bung. Mv baac maaih 11 laanh duqv bieqc taux mv norm deic-bung mingh, duqv douc kuv fienx. Yiem mbuo naaiv mingh nor funx daaih, se gorngv mingh zungv aav lamh maaih 5000 diuh dongc fai kilometr oc, mbuo muangx daaih funx daaih naaic hnangv nor. Mingh go nyei hnangv yie gorngv taux oc, mingh taux mbuo maaih qangx mbuo mbuox mienh taux kuv fienx, taux Yesu Giduc. Kuv fienx se gorngv taux Yesu Giduc. Yie mbuo duqv buatc Tin-Hungh zoux nyei gong oc, buatc ninh nyei domh qaqv mv daan gorngv goux jienv yie mbuo, mv baac ninh zoux gong nyei, dongh yiem wuov deic-bung nyei sienx Ziouv nyei mienh. Zien-zien sienx Tin-Hungh nyei mienh naaic, mv gunv yiem haaix norm deic-bung, mv gunv duqv longx, duqv ciouv, duqv kouv, ninh mbuo maaih lamh hnamv, maaih lamh kaux weic Yesu Giduc. Tin-Hungh mv daan zoux gong yiem yie mbuo nyei maengc, mingh taux yaac buatc Tin-Hungh dorh Janx nyei maengc daaih orn taux yie mbuo nyei sienx fim. Buatc gorngv ninh mbuo sienx dingc Tin-Hungh, mv gunv maaih haaix nyungc sic cuotv daaih, orn duqv yie mbuo nyei hnyouv. Hnangv Yesu ganh gorngv nor, mbuo a'hneiv naaic, mbuo mingh taux mbuo a'hneiv naaic, mv zeiz gorngv weic mbuo haih zoux weic Tin-Hungh. Mbuo a'hneiv naaic weic zuqc mbuo nyei maengc duqv fiev jienv yiem wuov ziangh maengc daan oc. Mbuo jangx jienv oc, Yesu sai-gorx mbuo mingh liuz nzuonx daaih ninh mbuo a'hneiv gorngv, Ziouv aah, buatc ziex nyungc mbuoqc horngh nyei sic. Mv baac Yesu mbuox ninh mbuo, mv zeiz a'hneiv weic zuqc mienv muangx, mv zeiz gorngv maaih mienh sienx, mv zeiz gorngv buatc baengc zorc longx, mv baac mbuo zuqc a'hneiv weic zuqc mbuo nyei mbuox duqv fiev jienv yiem wuov ziangh maengc daan. Mbuo sienx Yesu nyei mienh mbuo horpc zuqc a'hneiv weic zuqc mbuo nyei mbuox duqv fiev jienv wuov ziangh maengc daan. Maaih hnoi mbuo duqv caux Tin-Hungh yietc liuz yietc seix yiem wuov tin-dorngh, mbuo zuqc a'hneiv weic naaic. Yesu ninh ganh gorngv oc, ninh gorngv, Gaeng-zuangx camv, gong-mienh zoqc. Mbuo hnangv naaiv mingh duqv gormx lungh ndiev oc, yie mbuo mingh yietc norm dorngx, yietc norm deic-bung, faix nyei deic-bung, norm deic-bung naaiv maaih biei ziux mienh hnangv. Faix nyei deic-bung oc. Lungh ndiev naaiv ndongc naaiv jangv oc, lungh ndiev ndongc naaiv hlo. Ging-Sou ninh gorngv, Yesu gorngv, Gaeng-zuangx camv, gong-mienh zoqc. Mbuo hiuv duqv nyei, lungh ndiev ndongc naaiv jangv, lungh ndiev ndongc wuov hlo. Lungh ndiev naaic bun nqoi daaih benx siec ndunh ndau, siec ndunh domh ndau oc. Meiv Guoqv waac heuc continent. Mbuo buatc maaih Africa jien-jieqv deic-bung, maaih Antarctica naaic blaqc juangv gorx yiem sorng hnangv, maiv haaix dauh yiem norm ndunh ndau. Maaih Australia, maaih Europe, maaih Asia, maaih North America, maaih South America. South America mv ndunh ndau dongh yie mbuo mingh wuov ndunh ndau wuov dongh naaic aqv. Mv baac norm ndunh ndau naaiv hlo gorx yie mbuo mingh mv dienh hnangv. Faix gorx faix-fiuv sic yiem norm deic-bung yie mbuo aengx mingh mv dienh gauh faix jiex. Lungh ndiev naaic maaih aav lamh taux 8 billion mienh. 8 billion mienh oc, mbuo mienh waac zungv maiv dorngx gorngv, 7.9 billion mienh ih zanc norm ziangh hoc. Yiem naaiv lungh ndiev naaiv maaih 12,000 lengh, 12,000 fingx mienh. Lungh ndiev naaic oc, maaih 30,000 nyungc waac yiem naaiv lungh ndiev naaic. Yiem wuov zuqc hnoi nor, funx sienx Yesu fai gorngv haiz Yesu nyei mbuox, hiuv duqv Yesu nyei mbuox nor, maaih 2 billion, maaih yietc gouv, biei gouv naaic haiz jiex Yesu nyei mbuox, sienx Yesu nyei maaih deix naaic hnangv nor. Mv baac maaih buo gouv mienh naaic, yiem naaiv lungh ndiev naaic mv sienx Yesu, mv haiz jiex Yesu nyei mbuox. Maaih buo gouv nyei naaic, ninh mbuo zungv mv hiuv duqv Yesu, mv haiz jiex Ging-Sou mv daaih Yesu. Mbuo mouz laanh sienx Yesu mienh, mbuo zoux nyei gong naaic, mbuo benx haengh douh nyei gong. Mv zeiz gorngv Tin-Hungh heuc deix mienh zoux haengh douh, Tin-Hungh heuc deix mienh douc doz. Mv zeiz oc. Se gorngv mbuo zien-zien sienx Yesu nyei mienh, mbuo duqv zipv kuv fienx nyei mienh, mbuo zoux douc kuv fienx nyei mienh. Duqv zipv kuv fienx nyei mienh naaic, mbuo zien duqv zipv naaic, mbuo gem jienv bingx mbueiz nyungc kuv fienx. Weic zuqc duqv njoux nyei mienh naaic, mbuo mv haih bingx jienv mbuox mienh gorngv mbuo duqv njoux nyei hnangv nor. Naaiv gengh jienv gorngv mbuo mouz laanh sienx Yesu mienh naaic, mbuo zoux haengh douh nyei mienh, zoux haengh douh nyei gong. Mbuo mouz laanh mienh sienx Yesu nyei mienh, mbuo zanc-zanc oix zuqc longc mbuo nyei maengc zunh. Mbuo zuqc longc mbuo maengc zunh oc. Mv baac mbuo zuqc longc mbuo nyei nzuih douc. Maengc naaic zunh daaih nor mienh mangc mv nangc hiuv benx. Mv baac mbuo hiuv duqv Ging-Sou nyei mienh, mbuo zuqc longc nzuih douc nzoih kuv fienx, porv mengh Ging-Sou. Mbuo oix zuqc mengh nyei gorngv oc, mbuo zuqc mengh mouz laanh sienx Yesu mienh, mbuo zuqc mengh mengh nyei gorngv Tin-Hungh nyei domh paaiv se mv zeiz mbuo oix zoux fai mv oix zoux, oix ginv fai mv ginv orqc, mv baac lingc dongh mbuo oix zuqc ei. Yiem naaiv Ging-Sou nor, Tin-Hungh nyei domh paaiv bun taux mbuo naaic, mv zeiz gorngv mbuo oix zoux fai mv zoux duqv nyei. Mv baac dongh Tin-Hungh nyei lingc dongh mbuo sienx Yesu mienh, weic hiuv Tin-Hungh nyei mienh, hnamv Tin-Hungh mienh, mbuo zuqc ei Tin-Hungh nyei mienh. Naaic hnangv nor, Tin-Hungh nyei domh paaiv naaic mv zeiz gorngv oix fai mv oix nyei ginv, mv baac lingc dongh mbuo oix zuqc ei jienv zoux. Douc kuv fienx naaic hnangv nor oc. Weic naaiv ih hnoi mbuo mangc taux buo nyungc. Da'yietv nyungc oc, domh mouz deic yiem mbuo nyei maengc. Domh mouz deic naaic weic hiuv. Weic hiuv naaic mbuo nyei domh mouz deic yiem naaiv seix zaangc. Mbuo zanc-zanc haiz gorngv oc, mbuo nyei jiu-baang nyei mouz deic naaic weic hiuv, weic hnamv, weic ei Tin-Hungh. Naaiv maaih deix mienh mv hiuv duqv gengh zien eix leiz haaix nyungc. Se gorngv mbuo benx mv norm jiu-baang nyei mienh, mbuo zuqc hiuv duqv mbuo nyei jiu-baang nyei mouz deic. Mv norm jiu-baang mouz deic naaic yiem Ging-Sou zorqv cuotv daaih mouz deic. Naaic Ging-Sou nyei mouz deic bun taux mouz laanh sienx Yesu mienh, mouz laanh mienh. Domh mouz deic yiem mbuo nyei maengc, mbuo sienx Yesu mienh, mbuo nyei mouz deic naaic da'yietv jiex nyungc naaic, mbuo zuqc hiuv duqv Tin-Hungh. Naaiv se mouz deic laanh laanh mienh oix zuqc hiuv, hiuv Tin-Hungh. Mbuo sienx Yesu nyei mienh naaic benx mbuo nyei domh mouz deic yiem naaiv seix zaangc. Mbuo mv haih sienx dongh mbuo mv hiuv nyei. Mbuo zuqc hiuv liuz mbuo se haih sienx, sienx liuz mbuo se haih ei. Naaiv gengh jienv gorqv. Weic naaiv mbuo buatc maaih mienh camv nyei, ninh mbuo gorngv ninh mbuo sienx Yesu, ninh mbuo zungv mv hiuv duqv Yesu, ninh mbuo se daaih mv haih sienx Yesu, se daaih mv hnamv Yesu, se daaih mv haih ei Yesu. Mbuo heuc mienh ei Yesu, ninh mbuo mv hiuv duqv, mv hnamv naaic, ninh mbuo fai haih ei? Naaiv gengh jienv gorqv. Weic naaiv Baulo ninh hnangv nor gorngv oc. Baulo ninh gorngv, naaiv naaic ninh nyei mouz deic, Baulo nyei mouz deic ninh hnangv nor gorngv oc, Yie kungx oix hiuv duqv Giduc, yaac hiuv duqv bun ninh nangh daaih nyei domh qaqv, yaac maaih buonc caux ninh siouc kouv, yaac hnangv ninh nor daic, weic zuqc yie maaih lamh hnamv se yie daic mingh, mv baac Tin-Hungh zungv oix bun yie nangh daaih. Fi^lipv^poi Sou da'3 zaang da'10 yiemc mingh taux 11 yiemc. Mouz laanh mienh yiem mbuo nyei jiu-baang, mouz laanh mienh sienx Yesu mienh, zien sienx Yesu mienh, oix zuqc hiuv duqv mv yiemc Ging-Sou. Mv yiemc Ging-Sou naaiv benx mbuo nyei, mv daan gorngv oix zuqc ziux yie fei fangv yiemc Ging-Sou hnangv. Mbuo zuqc dorh daaih zanc jienv, yie kungx oix hiuv duqv Giduc. Baulo gorngv ninh nyei maengc nyei mouz deic nduqc nyungc naaic, ninh hiuv duqv Tin-Hungh. Ninh oix hiuv duqv Tin-Hungh. Mbuo sienx Yesu mienh oc, naaiv mbuo nyei mouz deic fih hnangv nyei oc. Domh mouz deic naaic weic hiuv Tin-Hungh. Yie kungx oix hiuv duqv Giduc, yaac hiuv duqv bun ninh daic liuz nangh daaih nyei qaqv. Maaih deix sienx Yesu mienh mbuo zungv mv hiuv duqv Tin-Hungh nyei qaqv. Yaac maaih buonc caux ninh siouc kouv hnangv ninh daic nor, weic zuqc ninh, weic zuqc mbuo maaih lamh hnamv se oc, mbuo daic mingh Tin-Hungh zungv aengx bun mbuo nangh daaih. Maaih deix mienh sienx Yesu ninh mbuo zungv mv hiuv duqv ninh mbuo daic liuz aengx nangh daaih oc. Weic naaiv yie gorngv mbuo sienx Yesu mienh mbuo daic naaic mbuo zuqc liuc leiz longx nyei, weic zuqc mbuo daic liuz mbuo aengx nangh daaih. Maaih deix mienh oc, ninh mbuo mv hiuv duqv ninh mbuo sin daic liuz aengx nangh daaih. Sorng mbuo liemh pou-tong nyei sienx fim zungv mv hiuv duqv naaic mbuo hnangv naaiv sienx Yesu. Mbuo zuqc hiuv duqv naaiv, Baulo ninh gorngv jienv oc, weic zuqc mbuo maaih lamh hnamv naaic, ninh daic liuz, yie daic liuz mv baac Tin-Hungh aengx bun yie nangh daaih. Haaix nyungc daic liuz aengx nangh daaih oc? Lingh wuonh mv haih daic, mv baac meih sin daic liuz meih sin aengx nangh daaih. Baulo ninh gorngv, mbuo buatc taux Yesu daaih da'nyeic nzunc biopv jienv nyei sin aengx nangh daaih aengx gapv mbuo nyei lingh wuonh. Naaiv naaic gengh jienv gorngv bun mbuo sienx Yesu mienh, bun mbuo maaih lamh hnamv naaic hnangv nor hiuv duqv Tin-Hungh benx mbuo nyei domh mouz deic. Baulo ninh hnangv nor gorngv oc, Yie funx nyungc-nyungc se maiv zic zinh, weic zuqc yietc nyungc gauh jaaix jiex. Jaaix jiex wuov nyungc se yie haih hiuv duqv yie nyei Ziouv Yesu Giduc. Yie guangc nyungc-nyungc funx benx ga'naaiv-guangc weic zuqc Giduc. Fi^lipv^poi Sou da'3 zaang da'8 yiemc. Ninh gorngv, Yie funx nyungc-nyungc mv zic, nyungc-nyungc mv zic zinh, weic zuqc ninh hiuv duqv Yesu se jaaix jiex. Jaaix jiex wuov nyungc se ninh hiuv duqv Ziouv Yesu Giduc. Hiuv duqv Yesu naaic jaaix jiex yiem meih nyei maengc. Mbuo sienx Yesu mienh naaic, zien sienx Yesu mienh naaic, mbuo hiuv duqv nyei oc. Hnangv maaih dauh mienh ninh gorngv ninh buatc maaih jiem-buv yiem wuov ndau. Ninh hiuv duqv maaih jiem-buv yiem ndau, haaix nyungc ninh maaih nyei ninh maaiz nzengc, mingh maaiz m'nzong ndau. Mbuo sienx Yesu mienh hnangv nor, se gorngv mbuo hiuv duqv Yesu, nyungc-nyungc meih maaih nyei funx mv maaih jaax-zinh, weic zuqc meih maaih Yesu gauh jaaix jiex. Meih maaih Yesu gaux bun meih aqv. Hiuv duqv Yesu, hiuv duqv seix jiex mueiz, hiuv duqv caux Yesu juangc maengc ziangh, hiuv duqv zipv Yesu nyei cing-nzengc nyei maengc daaih yiem ninh nyei maengc, hiuv duqv Yesu nyei domh qaqv, hiuv duqv maaih buonc caux Yesu siouc kouv, hiuv duqv liuz ei jienv Yesu, naaiv nyungc hiuv oc, naaiv nyungc hiuv, naaiv nyungc jiu tong naaiv gauh jaaix jiex nyungc-nyungc. Maaih camv sienx Yesu mienh ninh mbuo dongh mv zeiz dongh naaiv nyungc hiuv. Ninh mbuo hiuv taux, ninh mbuo mv hiuv duqv seix jiex mueiz, mv hiuv domh qaqv, mv hiuv domh hatc maaz, mv hiuv duqv jiu tong nyei jauv. Weic naaiv oc, domh mouz deic se weic hiuv Tin-Hungh. Domh lingc yiem naaiv seix zaangc oc, weic hnamv. Weic hnamv naaic benx mbuo nyei domh lingc yiem naaiv Ging-Sou oc. Faa^laa^si Mienh ninh mbuo hnamv jienv oix gorngv nduov Yesu gorngv dorngc. Ninh mbuo naaic gaax Yesu, yietc zungv leiz buangv nzengc yiem naaiv Ging-Sou naaic, haaix diuc fai haaix diuh gauh longx jienv jiex? Yesu dau ninh mbuo yiem Matv^tai Sou 22 zaang 37 mingh taux 38 gorngv, oix zuqc longc nzengc hnyouv, longc nzengc za'eix, longc nzengc cong-mengh hnamv Ziouv, meih nyei Tin-Hungh. Naaiv se hlo jiex, longx jiex nyei leiz. Hnamv Tin-Hungh benx domh lingc. Weic naaiv oc, hiuv Tin-Hungh benx domh mouz deic, weic hnamv Tin-Hungh benx domh lingc. Se gorngv mbuo mv hiuv duqv haaix nor zoux oc, mbuo longc nzengc mbuo nyei hnyouv, longc nzengc mbuo nyei za'eix, longc nzengc mbuo nyei cong-mengh hnamv Ziouv, mbuo nyei Tin-Hungh. Hnyouv, za'eix, cong-mengh, qaqv se ziangh dauh mienh. Naaiv yiem Nzamc Leiz-Latc Sou 6 zaang 5 yiemc gorngv fih hnangv nyei, zien hnamv se benx muangx waac nyei hnamv. Meih mv haih gorngv meih hnamv Yesu, meih mv muangx ninh nyei waac. Meih mv haih gorngv meih hnamv Yesu, meih mv ei Ging-Sou. Naaic meih mv haih oc. Yesu gorngv, haaix dauh hnamv yie ziouc ei jienv yie paaiv nyei lingc zoux. So meih biux mengh meih nyei hnamv oc, weic meih ei Tin-Hungh nyei waac. Yesu gorngv oc, se gorngv meih mbuo hnamv yie, meih mbuo ziouc ei jienv yie nyei lingc zoux. Yo^han Sou 14 zaang 15 yiemc. Ei jienv lingc bun cing gorngv mbuo hnamv Tin-Hungh yaac ei jienv Tin-Hungh nyei waac zoux. Ninh gorngv, haaix dauh zipv yie nyei lingc yaac ei jienv zoux, dongh wuov dauh hnamv yie. Haaix dauh hnamv yie, yie nyei Die yaac hnamv ninh. Yie yaac hnamv ninh, yaac oix bun ninh hiuv duqv yie. Jangx duqv nyei saah? Hiuv Tin-Hungh daaih hnamv. Yesu ninh gorngv, yie bun ninh hiuv duqv yie, weic zuqc ninh bun ninh haih hnamv yie. Mbuo mv hiuv duqv Tin-Hungh naaic, mbuo gengh mv haih hnamv Tin-Hungh. Mv hnamv Tin-Hungh nyei mienh naaic mv haih ei Tin-Hungh. Weic naaiv oc, mbuo buatc taux maaih mienh njaaux sienx Yesu mienh gorngv ei Tin-Hungh, mv baac mv njaaux ninh mbuo hiuv duqv Tin-Hungh, mv njaaux ninh mbuo hnamv Tin-Hungh naaic, ninh mbuo mv haih ei. M'daaih hnangv fongc horc nor, mbuo mv haih njaaux mienh fongc horc Tin-Hungh. Se gorngv mbuo njaaux mienh fongc horc Tin-Hungh nor, mienh laaic duqv gorngv meih longc ninh mbuo nyaanh. Mv baac se gorngv meih njaaux mienh hiuv duqv Tin-Hungh, njaaux mienh hnamv Tin-Hungh nor, njaaux mienh ei Tin-Hungh nor, ninh mbuo bun aqv. Meih haih bun Tin-Hungh, haih fongc horc Tin-Hungh, mv hnamv yaac haih nyei. Mv baac meih mv haih hnamv Tin-Hungh liuz, meih mv fongc horc Tin-Hungh. Weic naaiv meih oix zuqc njaaux ninh mbuo hnamv Tin-Hungh, hiuv Tin-Hungh, hnamv Tin-Hungh, njaaux ninh mbuo zieqv duqv gorngv diemv-diemv qiex ninh mbuo maaih nyei Tin-Hungh bun daaih. Ninh mbuo maaih nyei banh zeic za'eix Tin-Hungh bun ninh mbuo daaih. Ninh mbuo maaih qaqv zoux gong, Tin-Hungh bun ninh mbuo daaih. Ninh mbuo maaih nyei nyungc-nyungc naaic mv zeiz ninh mbuo nyei, Tin-Hungh bun ninh mbuo daaih, ninh mbuo benx goux nyei mienh hnangv. Yiem naaiv baamh gen mbuo maaih nyei naaic, mbuo mv haih dorh duqv yietc nyungc mingh, mv baac mbuo haih fungx ndaangc bun Tin-Hungh. Hnangv nor nor mbuo bun Tin-Hungh weic biux mengh mbuo nyei hnamv. Mbuo haih njaaux ninh mbuo hnangv nor nor, ninh mbuo fongc horc. Yiem mbuo jiu-baang mbuo se daaih hnangv nor, mbuo maaih norm ndongh an jienv nqa'haav nqaang. Mienh haaix dauh fongc horc, ninh mbuo ginv ninh mbuo ganh fongc horc. Ninh mbuo caux Tin-Hungh, mienh mv zuqc hiuv duqv. Meih zuangx nyei meih siou, deix baav meih zuangx jienv ih zanc baamh gen duqv siou, meih taux tin-dorngh meih zuangx camv siou camv, zuangx zoqc siou zoqc. Ging-Sou ninh hnangv nor gorngv. Meih oix zuqc njaaux mienh hiuv Tin-Hungh, hnamv Tin-Hungh, ninh mbuo se haih ei Tin-Hungh. Yesu gorngv oc, jienv jiex domh lingc naaic hnamv Tin-Hungh. Hnamv Tin-Hungh nyei mienh naaic ei jienv Tin-Hungh nyei waac zoux, weic zuqc mbuo hiuv duqv Tin-Hungh liuz, mbuo se daaih hnamv Tin-Hungh. Da'faam oc, domh paaiv oc. Domh paaiv naaic weic ei, weic hiuv benx domh mouz deic. Domh hnamv se weic hnamv naaic benx domh lingc. Liuz domh paaiv naaic benx weic ei. Yiem naaiv Ging-Sou naaiv maaih biaa yiemc Ging-Sou. Yiem kuv fienx sou naaiv maaih biaa yiemc Ging-Sou funx benx domh paaiv, fai gorngv Janx nyei waac heuc the Great Commission. Yiem naaiv Ging-Sou naaiv mv maaih yietc norm dorngx oc, dongh buonv-buonv yiem kuv fienx sou gorngv taux naaiv norm domh paaiv. Mv baac maaih yiem wuov kuv fienx naaiv gorngv taux naaiv domh paaiv. Yiem Matv^taai Sou 28 zaang 18 yiemc mingh taux 20 yiemc, Yesu gorngv, Meih mbuo oix zuqc mingh njaaux maanc fingx mienh zoux yie nyei sai-gorx. Oix zuqc dengv Die, Dorn caux Singx Lingh nyei mbuox tengx mienh ziex wuom nyei leiz, yaac oix zuqc njaaux ninh mbuo ei nzengc. Njaaux ninh mbuo ei nzengc yie mbuox meih mbuo zoux nyei nyungc-nyungc. Da'yietv wuov nyungc paaiv oc, Yesu gorngv mingh gormx lungh ndiev njaaux mienh zoux Yesu sai-gorx, njaaux mienh sienx Yesu, njaaux mienh ei nzengc, mv zeiz ei deix oc. Mbuo sienx Yesu mienh nor, mbuo mv zeiz ei deix mv ei deix, mbuo zuqc ei nzengc Ging-Sou nyei waac. Yiem Maako Sou 16 zaang 15 yiemc gorngv, Yesu aengx mbuox ninh sai-gorx mbuo, Meih mbuo oix zuqc mingh gormx lungh ndiev zunh kuv fienx mbuox maanc mienh. Yiem Lugaa Sou 24 zaang 44 mingh taux 49 yiemc, Yesu gorngv oc, oix zuqc dengv ninh nyei mbuox mingh mbuox mienh goiv hnyouv guangc zuiz, ziouc duqv Tin-Hungh guangc ninh mbuo nyei zuiz. Oix zuqc yiem Ye^lu^saa^lem Zingh jiez gorn zunh cuotv buangv maanc guoqv maanc fingx. Mbuox mienh, sienx Yesu mienh oix zuqc goiv hnyouv guangc zuiz. Mv zeiz gorngv gan jienv gorngv liuz mv deix waac mbuo duqv njoux mi'aqv. Yie buov liuz mbuo mienv mbuo duqv njoux mi'aqv. Naaiv mv zeiz hnangv nor. Corc mbuo doqc Ging-Sou nor, njaaux maanc fingx mienh zoux yie nyei sai-gorx, mv zeiz njaaux nzunc, njaaux jienv mingh, bun ninh mbuo haih sienx kaux Tin-Hungh, haih ei Ging-Sou nyei waac, bun ninh mbuo haih ei nzengc Tin-Hungh mbuox mbuo zoux nyei. Mv daan hnangv, ninh gorngv oix zuqc mbuox mienh goiv hnyouv guangc zuiz. Meih mv haih gorngv meih sienx Yesu liuz corc baamz jienv zuiz mingh. Naaiv mv haih nor, meih zuqc goiv hnyouv guangc zuiz, ziouc duqv Tin-Hungh guangc mbuo nyei zuiz. Yiem Yo^han Sou 20 zaang 21 yiemc, Yesu aengx gorngv mbuox sai-gorx mbuo, Yie nyei Die hnangv haaix nor paaiv yie mingh, yie yaac hnangv wuov nor paaiv mbuo mingh. Zaangc Diex hnangv nor paaiv Yesu doz benx dauh baamh mienh oc. Yesu hnangv naaic nor paaiv ninh nyei sai-gorx mbuo. Yesu yaac hnangv naaic nor paaiv mbuo sienx ninh nyei mienh zoux ninh sai-gorx. Naaiv mv zeiz gorngv paaiv douc doz mienh, paaiv haengh douh. Se gorngv mbuo sienx Yesu mienh, mbuo zoux ninh sai-gorx nyei mienh. Yesu mbuox ninh sai-gorx mbuo, Yie nyei Die hnangv haaix nor paaiv yie, yie yaac hnangv nor paaiv meih mbuo. Mv dungx gorngv zuov jienv mienh mingh oc. Mbuo ganh oix zuqc mingh. Yiem Gong-Zoh Sou Yesu gorngv oc, Singx Lingh njiec daaih yiem jienv mbuo nyei hnyouv, yiem jienv mbuo sin wuov zanc, meih mbuo ziouc duqv Singx Lingh nyei qaqv yiem Ye^lu^saa^lem Zingh mingh gormx Yu^ndie caux Saa^maa^lie Saengv, aengx mingh gormx lungh ndiev, mingh jomc lungh ndiev tengx yie zoux zorng-zengx. Yie mv zeiz mienh mingh oc, yie mbuo mingh naaic, yie mbuo mv zeiz mingh haih dorh duqv mienh sienx oc. Mienh sienx mv sienx naaic kungx Yesu ganh ken ninh mbuo nzuonx daaih sienx. Kungx Yesu ganh koi ninh mbuo nqoi ninh mbuo hnyouv daaih sienx. Yie mbuo mingh naaic, yie mbuo mingh zoux zorng-zengx hnangv. Mingh mbuox ninh mbuo gorngv yie mbuo zoux zuiz-mienh. Zuiz-mienh hnangv nor qiemx zuqc njoux Ziouv. Yie mbuo hnangv nor zipv Yesu zoux yie mbuo njoux Ziouv. Yesu hnangv nor njoux yie mbuo zuiz-mienh. Yesu yaac oix ninh mbuo njoux, duqv njoux. Yesu mv oix laanh mienh zuqc ndortv deic nyuoqc, mv baac oix bun mouz laanh mienh nzuonx daaih sienx kaux Tin-Hungh, bun ninh mbuo haih goiv hnyouv nzuonx daaih sienx kaux Yesu Giduc, haih duqv yietc liuz nyei maengc, tengx Yesu zoux zorng-zengx. Naaic mbuo nyei gong naaic hnangv nor hnangv. Mienh sienx mv sienx naaic, naaic mv zeiz mbuo nyei gong, naaic Tin-Hungh ganh nyei gong. Mbuo nyei gong naaic mbuo zoux zorng-zengx. Ninh gorngv oc, heuc mbuo hnangv nor zoux, mbuo hnangv wuov nor zoux. Weic naaiv oc, domh orn gorngv taux mbuo gorngv oc, hnangv naaic mbuo mingh ziex norm dorngx. Yiem naaiv mbuo mingh ziex laaic lauh mv buatc mienh sienx Tin-Hungh. Mbuox mienh ziex hnyangx mv buatc maaih mienh sienx Tin-Hungh. Hnangv naaic yie ndortv hnyouv haic saah? Mv baac domh orn oc, domh orn naaiv dongh naaiv aqv. Domh orn naaic dongh naaiv oc, gaeng-zuangx camv, gong-mienh zoqc. Ging-Sou hnangv naaiv gorngv, Yesu ninh hnangv naaiv gorngv oc, gaeng-zuangx camv, gong-mienh zoqc. Yesu gorngv taux siou lingh wuonh oc, beiv taux siou gaeng-zuangx nyei jauv oc. Weic naaiv oix zuqc, Yesu ninh gorngv, weic naaiv oix zuqc tov gaeng-zuangx. Tov gaeng-zuangx nyei Ziouv paaiv gong-mienh cuotv mingh siou gaeng-zuangx. Mbuo nyei gong naaic mbuo tov oc, tov Ziouv paaiv mienh mingh siou gaeng-zuangx. Deix baav mbuo mv duqv siou, mienh duqv siou. Hnangv Matv^tai Sou 9 zaang 37 mingh taux 38 oc, sienx Yesu mienh mbuo nyei gong naaic mbuo tov Ziouv paaiv gong-mienh mingh siou, fai mbuo nyei gong naaic mbuo daux gaux nyei. Naaiv eix leiz naaic hnangv nor. Mbuo nyei gong naaic mbuo daux gaux oc. Yesu ganh gorngv oc, yie oix liepc yie nyei jiu-baang. Matv^tai Sou 16 zaang 18 yiemc. Mv zeiz mbuo haih liepc oc. Yesu ganh liepc ninh nyei jiu-baang. Yesu gorngv, maiv maaih haaix dauh haih lorz yie cuotv liuz Zaangc Diex dongh paaiv yie daaih wuov dauh yuoqc ninh daaih. Maaih eix leiz gorngv yiem Yo^han Sou 6 zaang 44, mv maaih haaix laanh mienh ganh haih sienx Yesu. Zuiz-mienh naaic mbuo daic yiem mbuo nyei zuiz orqc. Zuiz-mienh naaic mbuo daic yiem mbuo zuiz, mbuo ganh mv haih nyie daaih sienx Yesu, mbuo ganh mv haih ginv sienx Yesu. Cuotv liuz Singx Lingh zoux gong yiem mbuo nyei hnyouv bun mbuo fingv jiez daaih. Liuz bun mbuo daaih sienx Yesu. Mbuo sienx Yesu mv baac Yesu njoux mbuo orqc. Mv zeiz gorngv mbuo ganh sienx Yesu. Se gorngv meih ganh haih sienx Yesu, meih ganh haih cuotv Yesu orqc, mienh hnangv nor zoux. Mv baac weic zuqc mbuo ganh mv haih sienx Yesu, Yesu njoux mbuo. Haaix dauh dorh Yesu njoux nyei mienh yiem Yesu buoz-zaangc orv, mv maaih haaix dauh haih caangv duqv cuotv yiem ninh buoz-zaangc orv. Mbuo doqc Ging-Sou mienh mbuo hiuv duqv naaic mengh nyei. Yesu gorngv ninh goux longx ba'gi yungh ziouv nyei mienh. Naaiv zien sienx Yesu mienh hnangv nor. Mbuo mangc taux Ging-Sou naaic mengh nyei njaaux taux naaic, maiv maaih haaix dauh haih daaih lorz yie. Yesu gorngv, cuotv liuz Zaangc Diex dongh paaiv yie wuov dauh yuoqc ninh daaih. Cuotv liuz Zaangc Diex koi nqoi mbuo nyei hnyouv gaengh daaih, ken mbuo nzuonx daaih sienx kaux Yesu. Mv gunv mbuo gorngv 100 nzunc mbuox ninh mbuo fai orqc, mv gunv ninh mbuo bueix jienv ndie-sai daic aqv orqc, ninh mbuo yaac mv sienx Yesu. Weic zuqc zuiz-mienh naaic ninh mbuo daic yiem ninh mbuo zuiz, ninh mbuo mv haih sienx. Mv baac haaix dauh mienh dongh ninh mbuo fingv jiez daaih, ninh mbuo nyie daaih naaic, weic zuqc Tin-Hungh ganh zoux gong, Singx Lingh ganh zoux gong. Baulo ninh gorngv, yie mbuo caux Tin-Hungh juangc gong zoux. Yiem Da'yietv Ko^lin^to Sou 3 zaang 9 yiemc, mbuo zuangx mbuo fuqv wuom hnangv, mv baac Tin-Hungh ganh bun hlo daaih. Maaih eix leiz naaic hnangv nor, mbuo haih zoux zorng-zengx douc kuv fienx, ganh laanh mienh aengx daaih kuinx, mv baac kungx nduqc dauh Tin-Hungh haih njoux ninh mbuo. Hnangv gaeng-zuangx nor, mbuo haih zuangx nyim, mbuo haih fuqv wuom, mv baac gaeng-zuangx haih guqc nyaah haih hlo naaic kungx Tin-Hungh ganh zoux hnangv. Naaiv naaiv mbuo buatc taux mbuo zuangx mbuo fuqv wuom, Tin-Hungh ganh bun hlo daaih. Mbuo mingh mbuox mienh, Tin-Hungh ganh koi mienh nyei hnyouv daaih bun ninh mbuo sienx kaux Tin-Hungh. Mv zeiz mbuo haih dorh duqv haaix dauh haih sienx. Mbuo gox jienv mingh, mbuo doqc Ging-Sou lauh jienv mingh, mbuo hiuv duqv nyei oc. Meih mv haih dorh duqv haaix dauh. Hnangv nor nor maaih ziex dauh yie oix dorh ninh mbuo sienx gorx oc. Mv baac yie hiuv duqv cuotv liuz Tin-Hungh koi nqoi ninh mbuo hnyouv gaengh daaih, maaih haaix dauh zoux domh mienh nyei mienh mv oix dorh ninh mbuo fu'jueiv sienx Yesu. Maaih haaix dauh zoux fu'jueiv mienh mv oix dorh ninh mbuo ong-gux daaih sienx Yesu. Mv baac zoux haaix nyungc ninh mbuo mv sienx oc? Cuotv liuz Tin-Hungh koi nqoi ninh mbuo hnyouv gaengh daaih, bun ninh mbuo m'zing haih buatc taux kuv fienx, ninh mbuo maiv haih sienx. Hnangv Yesu ganh gorngv lorqc, maiv maaih haaix dauh haih daaih lorz yie cuotv liuz Zaangc Diex dongh paaiv yie daaih wuov dauh yuoqc ninh daaih, fai gorngv ken ninh daaih, compel ninh daaih. Baamh mienh oc, mbuo zuangx nyim caux fuqv wuom, Tin-Hungh bun hlo daaih. Da'yietv Ko^lin^to Sou 3 zaang 7 yiemc, kungx Tin-Hungh weic ninh nyei en haih bun zuiz-mienh goiv hnyouv nzuonx daaih sienx ninh. M'zing maengh nyei mienh, m'zing maengh nyei mienh oc, haih mangc duqv buatc weic zuqc Tin-Hungh zorc. Mbuo buatc taux yie wuov siang-ngaengc waac oc, m'zing maengh nyei mienh haih mangc duqv buatc weic zuqc duqv Yesu zorc. Zaux mbai nyei mienh haih jiez sin yangh jauv weic zuqc duqv Yesu zorc. Cuotv liuz Yesu zoux nyei gong oc, mbuo mv haih. Weic naaiv mbuo jangx jienv oc, mbuo mingh maaih qangx mbuo mingh douc kuv fienx naaic, mv yiemc Ging-Sou naaiv zanc-zanc yiem mbuo hnyouv. Mv yiemc Ging-Sou se yiem Saa^kaa^li^yaa 4 zaang 6 yiemc gorngv, maiv zeiz kaux qaqv, maiv zeiz kaux banh zeic, mv baac oix zuqc kaux yie nyei Singx Lingh. Naaiv se Nernh Jiex nyei Ziouv gorngv nyei waac. Mv zeiz kaux gorngv meih haih gorngv waac mbiaangc daaih mienh se daaih sienx. Mv zeiz kaux gorngv meih haih douc, meih haih zunh, meih haih mingh mbuox. Mv zeiz kaux naaic, mv zeiz kaux meih ganh qaqv, mv zeiz kaux meih banh zeic. Mv baac meih zuqc kaux Singx Lingh zoux nyei gong, bun mienh nyei hnyouv ngaengc hnangv la'bieiv nor, mv baac haih mau daaih. Jieqv oc, mapv maengh nyei jieqv, mv baac haih hnangv sorng nor baeqc daaih. Kungx Singx Lingh ganh haih zoux gong, hnangv Se^kaa^li^yaa Sou 4 zaang 6 yiemc. Mbuo jiu-baang nyei mouz deic weic hiuv, weic hnamv, weic ei Tin-Hungh, se bun mbuo buatc taux mbuo nyei domh mouz deic yiem maengc. Hiuv Tin-Hungh se mbuo nyei domh mouz deic. Domh lingc se weic hnamv, weic ei, domh paaiv. Mbuo mv haih hnamv Tin-Hungh se gorngv mbuo mv hiuv duqv ninh. Mbuo mv hiuv duqv ninh, mbuo mv haih hnamv ninh. Se gorngv mbuo mv hnamv ninh, mbuo mv haih ei. Mbuo ei, mbuo mienh ei Tin-Hungh, mbuo nyei mouz deic se ei Tin-Hungh. Weic zuqc mbuo hiuv duqv liuz mbuo hnamv Tin-Hungh. Sienx Yesu nyei mienh, mbuo oix zuqc mbuox mienh taux mbuo sienx wuov dauh Ziouv. Zien duqv njoux nyei mienh oix zuqc mbuox mienh ninh mbuo hnangv haaix nor duqv njoux. Se gorngv meih mv haih mbuox mienh meih haaix nor duqv njoux, meih haaix nor duqv njoux? Weic naaiv meih mv haih gorngv mienh dorh yie sienx Yesu, yie sienx Yesu mv baac mv hiuv duqv hnangv nor sienx. Meih zuqc hiuv duqv Tin-Hungh. Meih zuqc hiuv duqv hnangv nor sienx Tin-Hungh. Zoqc zoqc naaic pou-tong nyei sienx fim naaic hnangv nor. Meih mv haih gorngv yie mienh gorngv deix waac, yie gan jienv gorngv deix waac. Maaih mienh camv nyei hnangv nor zoux oc. Maaih laanh mienh nor, zoux mienv nyei mienh, zoux faatv nyei mienh. Heuc Simon oc, ninh gorngv mienh gorngv deix waac, ninh gorngv deix waac, mienh ziouc wuom leiz, ninh gorngv ninh ziouc wuom leiz. Buatc Singx Lingh zoux gong, ninh gorngv ninh longc nyaanh maaiz Singx Lingh nyei qaqv. Bide gorngv, meih caux meih nyei nyaanh oix zuqc mietc. Zuqc mietc nyei mienh maaih leiz gorngv ninh mv hiuv duqv Tin-Hungh nyei mienh. Haaix dauh sienx kaux Tin-Hungh mv zuqc mietc mv baac duqv yietc liuz maengc, bun cing gorngv ninh mv sienx kaux Tin-Hungh nyei mienh. Mv baac ninh gorngv ninh ziouc wuom nyei leiz. Corc mbuo doqc Gong-Zoh sou mbuo buatc naaic oc, mengh nyei. Yie gorngv mbuox mbuo eix leiz se hnangv naaiv oc. Mbuo sienx Yesu nyei mienh, zien duqv njoux nyei mienh, oix zuqc mbuox mienh mbuo taux mbuo duqv njoux nyei Ziouv, njoux mbuo dauh Ziouv. Duqv njoux yiem haaix nyungc mbuo zungv mv hiuv nor, mbuo hnangv naaiv duqv njoux. Zoqc zoqc mbuo hiuv duqv gorngv Yesu njoux mbuo cuotv deic nyuoqc. Mbuo mv zuqc ndortv deic nyuoqc, duqv njoux zoux haaix nyungc duqv njoux oc. Se gorngv mbuo mv sienx kaux deic nyuoqc nor, hnangv nor mbuo duqv njoux zoux haaix nyungc? Tin-Hungh njoux mbuo cuotv deic nyuoqc. Mbuo hungx jienv mingh ndortv deic nyuoqc, mv baac Yesu njoux mbuo. Hnangv naaic mbuo mbuo nor mv sienx kaux Tin-Hungh mienh ndortv deic nyuoqc, maaih deix zungv mv gaamv gorngv taux naaic zien leiz mbuox mienh. Mangc jienv mienh mingh ndortv deic nyuoqc zungv mv gaamv mbuox mienh gorngv ninh mbuo ndortv deic nyuoqc, gorngv naaic mienh mbuoqc mv duqv. Mv baac sueih bieqc mienh ndortv deic nyuoqc mv baac mv oix ninh mbuo mbuoqc mv duqv hnangv. Naaic mbuo mv haih hnangv nor. Naaiv yie gorngv mbuox mbuo, mbuo hnamv longx deix mv joux waac. Se gorngv meih mbuo hiuv duqv ndie zorc, se gorngv ih hnoi mbuo hiuv duqv ndie zorc COVID nyei ndie oc, mbuo gengh maaih nyungc ndie gengh zorc COVID. Gorngv COVID nor daaih mv nangc seix oc. Hnangv nor mbuo hiuv duqv maaih nyungc ndie zorc cancer. Maaih nyungc ndie zorc cancer, mv nyungc ga'naaiv nor mbuo ziangh zuqc mv nyungc naaiv daic aqv. Mbuo hiuv duqv maaih ndie zorc cancer nyei ndie. Mv baac gengh hnamv zaaic oc, mbuo hiuv duqv nyungc ndie mv baac mbuo bingx jienv mbuo ganh longc hnangv. Mbuo bingx jienv nyungc ndie cancer ndie zorc mbuo ganh hnangv. Mbuo gengh hnamv duqv zaaic nyei fai? Se gorngv mbuo bingx jienv, naaiv naaic yie gorngv naaiv bun mbuo, mbuo hiuv duqv zorc lingh wuonh nyei ndie. Mbuo hiuv duqv gorngv mouz laanh mienh butv lingh wuonh nyei baengc, zuiz nyei baengc, zuiz bun ninh mbuo zuqc daic. Meih mbuo hiuv duqv gorngv oc, maaih ndie zorc duqv naaic longx Yesu Giduc nyei nziaamv. Mv baac mbuo bingx jienv baamh mienh sueih binc ninh mbuo daic. Mbuo gengh hnamv duqv zaaic nyei, mbuo hnamv daaih. Se gorngv mbuo bingx jienv zorc mbuo lingh wuonh liemh mbuo duqv longx hnangv, mv baac mv mbuox mienh, mv mbuox mbuo hmuangv doic, mv mbuox mbuo haaix nziaauc doic, mv mbuox mbuo laangz zong doic, mv mbuox mbuo gong doic, nzauh jienv ninh mbuo mv maaih hemv mbuo, nzauh jienv ninh mbuo mv oix mbuo, nzauh jienv ninh mbuo mv buangv hnyouv dongh mbuo mbuox ninh mbuo nyei jauv. Fih hnangv nyei oc, za'gengh hnamv zaaic se gorngv mbuo bingx jienv zorc lingh wuonh nyei baengc nyei ndie, fai zuiz nyei baengc nyei ndie, mv mbuox mienh hnangv haaix nor duqv yietc liuz nyei maengc, mv mbuox mienh hnangv nor sienx Yesu. Hnamv zaaic oc. Mienh camv gorx, lungh ndiev jangv gorx, gaeng-zuangx gengh camv, lingh wuonh qiemx zuqc njoux, gong-mienh zoqc jienv njiec. Mbuo zuqc daux gaux tov Ziouv paaiv gong-mienh, mv zeiz kungx paaiv mienh mingh, paaiv mienh mingh. Mv baac mbuo zuqc hnangv I^saa^yaa nor, buatc gaeng-zuangx camv. I^saa^yaa, Ziouv naaic gaax, I^saa^yaa, yie zuqc paaiv haaix dauh mingh? I^saa^yaa gorngv mbuox Ziouv oc, ninh buatc Ziouv njoux liuz ninh. Ninh hiuv duqv ninh zoux zuiz-mienh, ninh qiemx zuqc njoux Ziouv, Ziouv njoux liuz ninh. Ninh gorngv, Ziouv aah! Yie yiem naaiv, tov paaiv yie mingh. Mv zeiz gorngv paaiv mienh mingh, paaiv ga'hlen nyei mienh mingh, paaiv wuov deix mienh mingh. Mv zeiz, Ziouv aah! Yie yiem naaiv, tov paaiv yie mingh. Mbuo hnangv nor hnamv nyei fai oc? Mbuo nyei Ziouv daic weic meih mbuo. Mbuo gorngv, Ziouv aah! Yie yiem naaiv, tov paaiv yie mingh. Mbuo nyei hmuangv doic hnangv naaic tov ganh dauh mienh mingh paaiv, tov Ziouv paaiv ganh dauh mienh mingh zunh fai mingh douz. Mbuo ganh naaiv, Ziouv aah! Yie naaiv, tov paaiv yie mingh. Yie oix bun mbuo hnamv longx deix yiem mbuo ganh nyei maengc. Yiem mbuo ganh nyei maengc, mbuo za'gengh benx hnangv guangc maengc fai nzauh nyei maengc. Se gorngv mbuo longc ziangh hoc camv gorx lorz zinh nyaanh, se gorngv mbuo longc ziangh hoc camv gorx muoqv mbuo nyei jaa-sic, se gorngv mbuo longc ziangh hoc camv gorx zouv hnaangx nzaaux yienv, Loc hoc camv gorx japv miev caux mienh gorngv waac yiem phone, mbuo mangc TV, muoqv mbuo iPad, caux mienh gorngv waac haih nziaauc. Mbuo longc mv deix ziangh hoc ndongc naaiv camv, mv baac mbuo mv longc ziangh hoc ndongc wuov fih hnangv nyei mbuox mienh taux kuv fienx, bun kuv fienx gormx lungh ndiev. Nduqc nyungc dongh haih njoux mienh nyei mbuo mv mbuox mienh, mbuo hnamv duqv zaaic mbuo maaih ndie haih njoux mienh nyei, mbuo siou jienv mbuo ganh longc. Zoux haengh douh nyei mienh, mbuo buatc taux mouz laanh mienh sienx Yesu mienh mbuo zoux. Maaih deix cuotv guoqv, maaih deix yiem mbuo nyei laangz zong zoux haengh douh mbuox mienh. Mv baac maaih dauh mienh ninh gorngv haaix norm jiu-baang, haaix norm jiu-baang piatv mv ei domh mouz deic. Domh, mbuo buatc domh mouz deic weic hiuv, domh lingc weic hnamv, domh paaiv weic ei. Haaix norm jiu-baang mv ei jienv oc domh mouz deic, domh paaiv bun kuv fienx gormx lungh ndiev, wuov norm jiu-baang ei Ging-Sou mv zeiz jiu-baang. Mbuo gapv zunv daaih zoux haih nziaauc doic, mbuo gapv zunv daaih laanh tengx laanh hnangv, mv zeiz dongh Ging-Sou gorngv jiu-baang. Yesu liepc nyei jiu-baang naaic oix zuqc mingh mbuox mienh taux kuv fienx. Yesu liepc nyei jiu-baang naaic mouz laanh mienh hiuv maaih domh mouz deic hiuv Tin-Hungh. Mouz laanh mienh oc, ninh mbuo hnamv Tin-Hungh zoux da'yietv yiem ninh mbuo nyei maengc. Mouz laanh mienh ei Tin-Hungh yiem ninh mbuo nyei maengc. Naaiv Tin-Hungh liepc nyei jiu-baang. Mv zeiz nor gapv zunv doic daaih laanh tengx biopv laanh hnangv. Biopv douc gox deix nzuonx seix nor, biopv ziangx jiu-baang daic mi'aqv. Mv zeiz Tin-Hungh liepc nyei jiu-baang. Mv baac se gorngv Tin-Hungh liepc nyei jiu-baang nor, mv zeiz bangc kaux mbuo, bangc kaux Tin-Hungh zoux nyei gong. Weic naaiv Lugaa Sou da'10 zaang da'2 yiemc Yesu gorngv oc, gaeng-zuangx camv mv baac gong-mienh zoqc. Hnangv nor mbuo zuqc hnangv nor zoux. Weic naaiv oix zuqc tov gaeng-zuangx nyei Ziouv paaiv gong-mienh. Mv zeiz paaiv mienh, paaiv mbuo ganh. Paaiv gong-mienh cuotv mingh siou gaeng-zuangx. Yietc laanh mienh siou mv hingh oc, mienh nzuonx seix. Yie mv haih mingh mbuo biauv siou. Mbuo zuqc yiem mbuo biauv, yiem mbuo gong, yiem mbuo laangz horngc siou. Tov Ziouv paaiv gong-mienh, mv zeiz paaiv mienh. I^saa^yaa gorngv, Ziouv aac, yie yiem naaiv, tov paaiv yie. Mv dungx gorngv paaiv mienh. Paaiv mienh mingh mbuox nyei hmuangv doic, paaiv mienh mbuox nyei muoz-doic, mv zeiz. Se gorngv ganh oc, mv oix mingh, zoqc zoqc oix zuqc daux gaux. Naaiv gengh jienv mbuo sienx Yesu mienh oc. Naaiv ei Ging-Sou wuov dauh Yesu paaiv nyei waac. Mbuo nyei jiu-baang se daaih haaix dauh bieqc daaih naaiv mbuo hiuv duqv oc. Weic hiuv domh mouz deic jienv jiex mbuo maengc nor mbuo zuqc hiuv duqv Tin-Hungh. Weic hnamv domh lingc, weic ei benx domh paaiv yiem mbuo nyei maengc. Mbuo mv haih la'kuqv naaic, jangx jienv naaic. Weic naaiv oc, ndaangc mbuo nyanc singx hnaangx, ndaangc mbuo nyanc singx hnaangx, mbuo zuqc jangx taux Yesu zoux nyei gong weic mbuo. Da'yietv Ko^lin^to Sou 11 zaang 23 mingh taux 33 yiemc. Hnangv haaix nor nyanc Ziouv liepc nyei singx hnaangx? Weic zuqc Ziouv jiu bun yie nyei leiz, yie zipv daaih yaac jiu bun meih mbuo mi'aqv. Dongh Ziouv Yesu zuqc maaic wuov muonz, ninh zorqv norm njuov daaih. A'jang mbuo baaux diuh nzung wuov oc. Baulo fiev yiem Da'yietv Ko^lin^to Sou 11 zaang 23 mingh taux 33, yie zorqv mv deix waac fiev cuotv benx nzung daaih. Laengz zingh liuz Tin-Hungh, ninh ziouc maeqv nqoi daaih gorngv, Naaiv se yie nyei sin, se weic meih mbuo. Meih mbuo zuqc hnangv naaiv nor zoux weic jangx yie. Nyanc liuz hnaangx, Yesu fih hnangv nyei zorqv norm zaanv daaih yaac gorngv, Naaiv norm zaanv se longc yie nyei nziaamv liepc jiex nyei siang-ngaengc waac. Meih mbuo haaix zanc hopv naaiv norm zaanv, oix zuqc hopv weic jangx yie. Meih mbuo haaix zanc nyanc naaiv norm njuov, hopv naaiv norm zaanv, meih mbuo bun cing Ziouv daic mi'aqv. Hnangv naaic zoux taux ninh aengx daaih. Mv dungx la'guaih nyanc Ziouv Yesu liepc nyei wuov donx singx hnaangx. Weic naaiv haaix dauh la'guaih nyanc Ziouv nyei njuov, longc Ziouv nyei zaanv hopv, wuov dauh ziouc baamz Ziouv nyei sin caux Ziouv nyei nziaamv. Dauh dauh mienh oix zuqc zaah ganh nyei hnyouv ndaangc cingx daaih nyanc naaiv norm njuov, hopv naaiv norm zaanv. Haaix dauh nyanc fai hopv yaac zieqv maiv duqv Ziouv nyei sin, ninh nyanc yaac hopv bun ninh ganh zuqc dingc zuiz. Weic naaiv meih mbuo mienh camv butv baengc, mau haic, aengx maaih deix daic mi'aqv. Se gorngv mbuo zaah ganh nyei hnyouv ndaangc, ziouc maiv zuqc Tin-Hungh dingc zuiz. Mv baac Ziouv siemv mbuo nyei zuiz. Mbuo zuqc mborqv njaaux weic bun mbuo maiv zuqc caux lungh ndiev dingc zuiz. Gorx-youz aac, weic naaiv meih mbuo gapv zunv nyanc Ziouv liepc nyei hnaangx, laanh oix zuqc zuov laanh. Haaix dauh hnyouv sie oix zuqc yiem biauv nyanc ndaangc taux gapv zunv nyei ziangh hoc, meih mbuo ziouc maiv zuqc dingc zuiz. Wuov deix ganh nyungc sic zuov taux yie taux m'daaih manc-manc mbenc. Mbuo juangc jienv nyanc singx hnaangx oc. Naaiv se benx qangx. Nyanc singx hnaangx naaic benx qangx mangc nzuonx. Mangc nzuonx jangx taux Yesu zoux nyei gong yiem ziepc nzaangc jaax, weic mbuo yaac laengz zingh ninh. Mv daan hnangv, nyanc singx hnaangx yaac bun qangx mbuo mangc mingh wuov ndaangc. Mbuo zuqc jorm hnyouv nyei, maaih noic nyei zuov jienv Yesu aengx daaih nyei hnoi. Mbuo nyanc singx hnaangx naaiv hnangv nor njaaux taux mbuo. Nyanc singx hnaangx yaac bun qangx mbuo mangc, mv daan gorngv mangc jiex daaih, mangc wuov ndaangc, mv baac mangc gu'nyuoz ganh nyei hnyouv. Mangc gu'nyuoz ganh nyei hnyouv, zaah ganh nyei hnyouv, nyiemc ganh nyei zuiz, guangc ganh zoux nyei zuiz. Mv zeiz mangc mienh nyei zuiz, mv zeiz mangc mienh zoux nyei sic, mv baac bun qangx mangc gu'nyuoz zaah ganh, mv zeiz zaah mienh. Ganh qiemx zuqc nyiemc zuiz, ganh qiemx zuqc guangc zoux zuiz nyei jauv, bun qangx mbuo mv daan naaiv hnangv, laanh tengx laanh gauh haih ziangh weic Ziouv, haih juangc jienv benx yietc norm sin, benx Giduc nyei, bun Yesu Giduc zoux m'nqorngv. Mbuo sienx Yesu mienh hnangv nor, mv norm ziangh hoc naaiv bun qangx mbuo mbuoqc Yesu Giduc zoux m'nqorngv yiem mbuo nyei maengc hnangv nor. Mbuo hnangv nor mangc nzuonx oc. Mangc nzuonx gorngv maeqv nqoi njuov bun mbuo jangx taux Yesu Giduc nyei sin zuqc diev weic mbuo. Zaanv oc, bun mbuo jangx taux ninh nyei nziaamv oix zuqc liouc cuotv. A'jang gorngv wuov, Yesu nyei nziaamv liouc cuotv. Hipv^lu Sou 9 zaang 22 yiemc gorngv, maiv maaih nziaamv liouc cuotv nor, Tin-Hungh yaac maiv haih guangc mbuo nyei zuiz. A'jang gorngv, lungh ndiev maaih yietc nyungc domh baengc, zuiz nyei baengc. Mbuo sienx Yesu mienh maaih Yesu Giduc nyei nziaamv haih nzaaux nzengc, haih zorc zuiz nyei baengc. Mbuo maaih ndie zorc mbuo bingx jienv naaic gengh hnamv zaaic. Hnangv mbuo maaih ndie zorc cancer mbuo bingx jienv naaic hnamv zaaic. Hnangv mbuo Iu-Mienh nor, mbuo buatc mienh butv wuon-baengc, mbuo zungv maiv maaih ndie zorc. Wuon-baengc naaic benx virus, maiv maaih haaix nyungc ndie haih zorc duqv. Mv baac mbuo zungv maaih ziex nyungc za'eix mbuo oix tengx mienh. Mv gunv maaih haaix nyungc zeiz mv zeiz, mbuo zungv oix mbuox nzengc mienh, heuc mienh zoux. Hnangv nor naaic mbuo sienx Yesu mienh, mbuo maaih zorc lingh wuonh nyei baengc nyei ndie, mbuo ziouc haaix nyungc mv mbuox mienh. Mbuo zuqc mangc nzuonx oc, Yesu zoux nyei. Yesu oix mbuo jangx jienv ninh zuqc daic, ninh nangh. Liuz mv daan hnangv, mbuo sienx Yesu mienh, naaiv naaic benx mbuo nyei gorn-ndoqv. Se gorngv Yesu daic liuz mv nangh daaih naaic, mbuo sienx Tin-Hungh maiv lamh longc. Weic naaiv 1 Ko^lin^to Sou 15 zaang 3 yiemc mingh taux 4 yiemc gorngv taux kuv fienx oc. Se gorngv Tin-Hungh mv zeiz bun Yesu Giduc nangh daaih, mbuo sienx nyei kuv fienx naaic maiv lamh longc. Yie mbuo zunh nyei maiv lamh longc. Mv baac mbuo hiuv duqv gorngv Yesu daic liuz nangh daaih. Naaiv naaic benx mbuo nyei kuv fienx. Mbuo nyanc singx hnaangx naaic bun cing gorngv mbuo sienx kuv fienx. Weic naaiv oc, maaih deix mienh gorngv, Yie mv nyanc singx hnaangx. Sienx Yesu mienh i nyungc mbuo zuqc zoux oc. Zien sienx Yesu mienh i nyungc mbuo zuqc zoux. Da'yietv nyungc sienx Yesu oc, ziouc wuom nyei leiz. Da'nyeic nyungc oc, nyanc singx hnaangx. Naaiv Yesu ganh liepc daaih nyei oc. Mouz laanh nyei sienx Yesu mienh, yiem Yesu ziangh hoc taux ih zanc mbuo zoux naaic bun cing gorngv mbuo sienx Yesu. Naaiv mbuo zoux naaic hnangv nor. Mv daan hnangv, mbuo zuqc mangc mingh wuov ndaangc. Haaix zanc mbuo nyanc norm njuov, hopv norm zaanv, Ging-Sou ninh gorngv, Meih mbuo bun cing Ziouv daic mi'aqv, hnangv naaic zoux taux ninh aengx daaih. 1 Ko^lin^to Sou 11 zaang 26 yiemc, mbuo zoux taux ninh aengx daaih. Mbuo haaix zanc nyanc naaiv oc, hopv zuov taux Yesu aengx daaih. Yesu mv daan daic yiem ziepc nzaangc jaax hnangv, ninh nangh daaih. Yesu njaaux ninh sai-gorx, ninh gorngv, Yie mingh liuc leiz ziangx dorngx. Yie liuc leiz ziangx dorngx, yie nzuonx daaih aengx dorh mbuo. Yie yiem haaix, mbuo duqv caux yie yiem wuov. Mbuo nyanc singx hnaangx naaiv bun cing mbuo sienx gorngv mbuo zuov jienv Yesu daaih dorh mbuo. Se gorngv Yesu mv gaengh nzuonx, mbuo nzuonx seix ndaangc, mbuo yaac duqv caux Yesu yiem. Se gorngv Yesu daaih, mbuo mv nzuonx seix ziangh hoc oc, daic mingh wuov deix ninh mbuo nangh daaih gapv ninh mbuo lingh wuonh. Liuz wuov nzunc hnoi ziangh jienv nyei mienh oc duqv goiv yienc daaih yiem ndaamv-lungh caux mbuo nyei Ziouv oc. Mv gunv hnangv nor baac mbuo duqv caux Ziouv yiem. Mbuo nyanc singx hnaangx bun cing gorngv mbuo sienx gorngv Yesu mv lauh aengx nzuonx daaih dorh mbuo caux ninh yietc liuz yiem. Se gorngv mbuo daic, hnangv yie gorngv, mbuo daic ndaangc ninh daaih, mbuo yaac duqv caux ninh yiem. Mbuo ziangh jienv ninh daaih, mbuo yaac duqv caux ninh yiem. Mbuo sienx Yesu mienh naaic hnangv nor gengh longx gorx bun mbuo. Mbuo oix zuqc mangc mingh wuov ndaangc dongh Yesu Giduc aengx daaih nyei hnoi. Mbuo hiuv duqv Giduc Yesu hinc cuotv wuov zanc, mbuo oix zuqc hnangv ninh nor, weic zuqc Yesu za'gengh hnangv haaix nor, mbuo yaac hnangv ninh wuov nor. Da'yietv Yo^han Sou da'3 zaang da'2 yiemc. Naaiv se bun mbuo maaih lamh hnamv sienx Yesu mienh. Yesu hnangv haaix nor, mbuo yaac hnangv wuov nor. Mbuo gengh hnamv zaaic oc. Weic naaiv mbuo nyanc singx hnaangx naaic bun cing gorngv mbuo sienx Yesu mienh naaic mbuo gengh maaih lamh hnamv. Yaac mbuo zuqc ging jienv hnyouv zuov jienv Yesu daaih nyei hnoi oc. Mbuo sienx Yesu mienh naaic, yiem wuov gitv lungh ndiev taux ih zanc mouz doic mienh sienx Yesu mienh ninh mbuo ging jienv hnyouv zuov jienv Yesu daaih. Ninh gorngv haaix dauh saaix tiux nyei mienh ninh mbuo tutv guangc nzengc nyungc-nyungc, mv bun haaix nyungc nyau ninh mbuo. Tiux mingh wuov ndaangc mangc dingc Yesu, tutv nqoi nzengc nyungc-nyungc yiem mbuo nyei maengc. Yiem mbuo nyei deic-bung ih zanc maaih ziex nyungc nyau mbuo, maaih ziex nyungc nyau mbuo. Zien sienx Yesu mienh mbuo zuqc mangc dingc Yesu. Mv dungx bun maaih haaix nyungc nyauv, mv dungx bun maaih haaix nyungc nyau, mv dungx bun maaih haaix nyungc torngv, mv dungx bun maaih haaix nyungc yuoqc zuqc mbuo, bun mbuo haih mingh pien dongh mbuo mv mangc dingc Yesu wuov diuh jauv. Mbuo nyanc singx hnaangx naaic benx fangx hnangv nor. Mv daan hnangv oc, mbuo zuqc mangc gu'nyuoz nyanc singx hnaangx ziangh hoc naaic. Baulo ninh gorngv mbuo zuqc nyanc puix, nyanc puix duqv. Fai gorngv mbuo mv dungx la'guaih nyanc. Mv zeiz gorngv mbuo oix zuqc puix duqv nyanc, mv maaih haaix dauh puix duqv nyanc. Mv baac mbuo zuqc nyanc puix duqv. Mv maaih haaix dauh mienh puix duqv nyanc. Mv baac laengz zingh Yesu Giduc nyei nziaamv nzaaux mbuo, fioux mbuo benx cing-nzengc daaih. Laanh laanh mienh haih nyanc puix duqv. Mv dungx la'guaih nyanc weic mbuo zaah ganh ndaangc. Nyanc puix duqv se gorngv mbuo zaah mbuo ganh nyei hnyouv, nyiemc mbuo ganh nyei zuiz, guangc mbuo zoux nyei zuiz. Se gorngv mbuo nyiemc mbuo ganh nyei zuiz, guangc mbuo ganh zoux nyei zuiz, naaiv mbuo nyanc puix duqv. Kungx sienx Yesu mienh, dongh ei jienv Ging-Sou ziemx wuom nyei leiz nyei mienh, ninh ei jienv Ging-Sou ziemx wuom nyei leiz oc, ninh se daaih nyanc singx hnaangx. Naaiv naaic hnangv nor, jienv jiex bun mbuo naaic hnangv nor oc. Hnangv nor nor, mbuo nyanc singx hnaangx weic jiu tong caux Tin-Hungh. Mbuo biux mengh gorngv mbuo muangx Ziouv nyei waac. Nyanc singx hnaangx naaic biux mengh gorngv mbuo muangx Ziouv nyei waac, dongh mbuo nyanc singx hnaangx ziangh hoc. Nyanc singx hnaangx weic mbuo duqv caux Yesu Giduc maaih jiu tong, duqv caux ninh juangc maengc ziangh. Mbuo nyanc singx hnaangx naaic weic zuqc haaix nyungc oc? Hnangv mbuo caux mienh juangc jienv dieh nyanc, maaih leiz gorngv mbuo jiu tong. Mv baac maaih deix mienh gorngv, hnangv naaiv yie maiv doic nyanc, hnangv naaiv yie mv nyanc. Ih hnoi yie zueiz jienv naaiv oc, ninh hnangv naaiv gorngv yie mv nyanc. Corc mbuo mv nyanc, mbuo muangx yiemc Ging-Sou oc. Yiemc Ging-Sou yiem Yo^han Sou da'6 zaang 53 taux 58. Yesu ganh gorngv mengh nyei, ninh gorngv, Yie gorngv zien mbuox meih mbuo, se gorngv meih mbuo maiv nyanc Baamh Mienh nyei Dorn nyei orv yaac maiv hopv ninh nyei nziaamv, yiem meih mbuo gu'nyuoz maiv maaih ziangh maengc aqv. Haaix dauh nyanc yie nyei orv, hopv yie nyei nziaamv, wuov dauh maaih yietc liuz nyei maengc. Nqa'haav laai wuov dauh, ninh gorngv, nqa'haav laai wuov hnoi yie yaac oix bun ninh nangh daaih. Weic zuqc yie nyei orv caux yie nyei nziaamv se zien nyanc orv. Haaix dauh nyanc yie nyei orv caux hopv yie nyei nziaamv, wuov dauh caux yie juangc maengc ziangh. Yie yaac caux wuov dauh juangc maengc ziangh. Yo^han Sou da'6 zaang 53 taux 58. Nyanc Yesu nyei orv, hopv Yesu nyei nziaamv. Yiem naaiv Ging-Sou porv maaih eix leiz gorngv sienx Yesu. Sienx Yesu oc, mbuo hnangv nor zoux, nyanc singx hnaangx naaiv biux mengh fangx gorngv mbuo sienx Yesu. Naaic hnangv nor, eix leiz naaic hnangv nor oc. Mv zeiz nor mbuo laaic duqv gorngv gengh nyanc Yesu nyei orv, hopv Yesu nyei nziaamv. Mv zeiz hnangv nor, Yesu ninh za'ganh zorqv zaanv daaih, zorqv njuov daaih. Ninh gorngv naaiv beiv taux mbuo zoux naaiv bun cing gorngv mbuo sienx Yesu, sienx Yesu zoux nyei gong weic meih mbuo. Yesu gorngv, Yie gorngv zien mbuox meih mbuo, se gorngv meih mbuo maiv nyanc Baamh Mienh nyei Dorn nyei orv, yaac mv hopv Baamh Mienh nyei nziaamv, yiem mbuo gu'nyuoz maiv maaih ziangh maengc. Maaih leiz gorngv mbuo mv sienx Yesu oc. Weic zuqc mbuo sienx Yesu, mbuo muangx Yesu nyei waac, ei jienv Yesu nyei lingc, ninh liepc daaih i nyungc mbuo zoux naaic hnangv nor. Ging-Sou naaiv mengh gorx, corc mbuo zaah Ging-Sou lauh deix yiem mbuo nyei maengc nor, mbuo buatc oc, Tin-Hungh naaic ninh mv zeiz gorngv oix bun mbuo zuqc cai taux ninh nyei mouz deix. Ninh mbuo oix mbuo zoux haaix nyungc naaic yietc mouz yietc setv Ging-Sou naaic mengh nyei. Tin-Hungh oix mbuo hiuv nyei, ninh biux mengh yiem ninh Ging-Sou, mbuo haih hiuv nyei, corc mbuo gengh zaah mangc muonc deix. Mbuo gengh longc ziangh hoc naaic hnangv nor. Mbuo horpc zuqc a'hneiv nyei zipv daaih nyanc, weic mbuo duqv Tin-Hungh guangc mbuo nyei zuiz, yaac duqv yietc liuz nyei maengc. Mv zeiz gorngv mbuo gamh nziex maiv doic nyanc. Sienx Yesu nyei mienh oix zuqc, hnangv yie gorngv nor, oix zuqc maaih buonc jiu tong, oix zuqc nyanc caux Ziouv maaih jiu tong. Mv zeiz gorngv yie nyanc nor, daaih yie nzauh jienv Tin-Hungh dingc zuiz, maaih deix zuqc daic yie maiv doic nyanc. Mv zeiz. Daaux nzuonx mbuo bun qangx mbuo nyiemc mbuo nyei zuiz, caux Ziouv jiu tong, duqv buonc juangc maengc ziangh. Hnangv Da'yietv Ko^lin^to Sou 10 zaang 16 nor, weic mbuo naaiv laengz zingh norm zaanv oc, mbuo juangc jienv hopv, mbuo juangc Giduc norm zaanv naaiv oc, juangc jienv maeqv nqoi naaic benx Yesu nyei sin, Yesu nyei nziaamv, maaih leiz gorngv mbuo sienx ninh. Naaiv mv zeiz gorngv naaiv daaih beiv oc, hnangv maaih deix ninh mbuo sienx pien nyei, ninh mbuo laaic gorngv naaiv daaih taux mbuo yietv nyanc ziouc benx, mv zeiz hnangv nor. Mv baac maaih leiz gorngv naaiv beiv taux bun cing gorngv mbuo sienx Yesu. Hnangv nor mbuo juangc jienv zaah mbuo ganh nyei oc, nzung nyienz jienv. Liuz bun qangx mbuo zaah mbuo ganh nyei maengc liuz, liuz dangh mbuo juangc jienv daux gaux liuz, mbuo se daaih juangc jienv nyanc oc, jangx jienv hnangv nor.